Right. Pam. Pam fod hanner cyfranwyr golwg 360 yn dal I bwydro am bapur dyddiol? Pam fod yr hanner arall wastad yn gwneud sylwadau sy'n ein enllibus neu'n hiliol? Pam fod pawb yn gwyno am safon Cymraeg mor cymalan, ond neb yn deud dim am Gareth Edwards sy'n dipyn mwy bontan? Pam fod yr Eisteddfod yn gwneud I mor anodd I bobl broc? Pam fod Gwilym Owen methu cymryd joc? Pam nad oes neb yn dweud 2010 a pawb yn dweud 2013? Pam mae nos fori David Iwan sydd yn headlinio maes bi? Pam yn ôl sôn am y babi brenhinol o 2 munud? Pam fod un camera hacio methu stopio symud? Pam fod peint ar y maes yn agos iawn at 4 pint? Pam fod yna gerflun enfawr o droed yn stesion trên y Flint? Pam nad oes ffasiwn beth ar gig Gymraeg heb y meddwi? Pam fod rhai stompwyr mor hoff o'r ag yn y droddi? Pam fod yr anhelaeth o'n ddiwylliant wedi'i fenthyg neu wedi'i ddwyn? Pam ein bod ni fel cenedl yn cymryd unrhyw sylw o hys mwyn? Pam yn obsesiwn gyda mynd i'r gig olaf, ond neb o gwbl yn mynd i'r gigiau cyntaf? Pam termau gig Edward H yn un bryd ar Stomp? Pam nad oes na ddim byd yn odli efo Stomp? Pam fod y Jack yn ista ar ben to? Pam fod yr Heidi ma'n gymaint o ho? Pam naeth Esbeth yn dyfynu gwneud wythnos o raglenni amaethyddol pan oedd bob ffarmwr yn y sioe? Pam nes i'n meddwl paratoi'r gair na ddoe? Pam fod Hugh Fash yn rhoi cyngor I bobl ar dillad? Pam o Brett Mank yn gweud gymaint wrth siarad? Pam fod Jonathan Davies yn meddwl I fod o'n gymaint o ddyn? Pam fod gan Jonathan Davies ei raglen ei hun? Pam fod Sianeli arall wedi hanner nos yn dangos genod yn tynnu dillad, ond ysbryd yr ec yn dangos diolad hyll mewn rhwng gefn yn y cynulliad? Ond mae yna un cwestiwn yn fwy na rhain I gyd. Un sydd wedi peri dryswch I mi ers dwi'n unig bryd. Nid pam Wylfa B, nid hyd yn oed pam Chernobyl, ond pam? Pam roi Nobl?